Nenneng. Kamu Nak Damra, di sebelah kirinya Mama Nenneng. Dibagi. Jaji onronna Nabitta susu sebelah kanan atau onronna Damra sebelah kiri. Yang perlu jadi pelajaran di sini, Pak, ilmu untuk kita. Kemudian lakukan, insya Allah, Pak, iya ko pegau'ni, de'na namalasa ulunna Pak Desa, Pak Camat, pamarentata tuli murusuki sikara-kara. Aga ero, Bapak Ibu, ri wettunna ipasusu Nabitta ko pangulutta Suaibah, suatu waktu. Engka nangka sewattu, Bapak Ibu, mattangngangngi susu Nabitta, cappu uwaina onronna Nabitta manynyommi, habis airnya. Ipalecce ko pangulutta Syuaibah. Tabe nak Muhammad, sebelah kirina ko bundana Nenneng. Ipalecce ko abbiona pangulutta Syuaibah, disusu sebelah kiri. Nabi tidak mau membuka mulutnya. Nenneng no nak, malupu ko. Malupu ko nak. Rasulullah tidak mau, de nalo susu. Napassikemungngi timunna. Sikalinna ipalecce pemekko susu ataunna pangulutta Suaibah, oh, susu walaupun tidak ada airnya. Aga hikmah, aga ilmu melo iala akkuewe. Iyaro Nabitta beccu mopi nalekki aggurung. Seolah-olah makkeda Nabitta, "Contoni, umatku. Karena memang saya diutus oleh Allah menjadi rahmatan lil alamin, kemudian menjadi contoh teladan. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Jadi seolah-olah mappangaja Nabitta, "Umatku, utamana idi to massilessurengnge. Narekko engka aga-aga pura bage pole ko tomatoewe, aja simo makkella-kella lo mangalaiwi aga-aganna silessuremmu." Ya, Pak. Ibu. Iya mo iala, Pak, hikmah. Namo seddimi tau-tau iala, iyana yolo iala. Bapak Ibu, na de nagaga to massilessureng lo silallu bangko ko tu dare'na. De nagaga to massappu sise lo mappengadilan passalang dare', passalang waramparang. Mage je nalo ilallu natania gagatta, maje napura bage tu. Tapi de gaga kella-kella, de naso mengerti. Masa iko elai maluang iya cedde. Pekko carana na maluang yang laingan rimmu na de na sikola, iko sarjana ko, cappui balu sesa. Kan seperti itu, Pak, Ibu. Ayanna panasaki di makkoko kella-kella. Coba ipake ni, oh, de nagaga masussa, Pak, Ibu. Lebbi-lebbi, Pak, Bapak Ibu, jamaah. Narekko anu de nahallala, aja lalo kasi ero denrero. Ipalecce Nabitta susu akko de nalo, padahal wedding. Demi nalo pa anunna anrikku. Iya tona iya anukku he. Lebbi-lebbi pa narekko anu de nahallala, Bapak Ibu. Nah, jamaah, nah. Aga nah. Poleka di Solo. Iye, kamponna silessurekku, kakana Aji. Natanai mana, "Ustaz, Kak, maga ya, Deng?" "Aja je mau Ustaz, Kak. Pak, kakak ki ya anri di sini adalah keluarga. Obe bawa ne sekku." Makkeda de to ta. "Kak, aga we, Deng?" Makkeda, "Aga hukumna rondi?" "Kak, aga maga memangngi." Makkeda, "Mega tak tau ko nye mabbalu batu jampu de gaga dare'na." Batu jampu, jampu. Kan daerah Wajo itu banyak lah jampu mente. Iya. Mabbalu batu jampu, makkarung, makkarung pupu, nabalu. De gaga dare jampunna. Kak, padangka jampu ka apa, Deng? Makkeda de apa? Iyaro timunna de apa? Makkeda, "Kak, mage pale?" Makkeda, "Anu gare, Deng, enri." Kak, aja lalo tagare i, madosa maki, anu de'na makkua, makkeda ba, pa ero dare'na naseng anu, tak tette tellu gare. Nalo, nayoloi puna dare lokka mittei batu jampunna tauwe. Jadi purapi massempajang subuh nalokka punnana, aga mulolonga gamona mani, de'ni gaga batunna. Appu. Iya. Iya, apa di ko mai iya de' gaga, de' gaga makkoro. Tapi nulle kapa de' to gaga tau mabbalu cengke ko de' gaga dare'na. De' to gaga di. Mabbalu sikola de' gaga dare'na. Tapi rata-rata di konye, Pak di, pada engka namo cedde engka. Pak, sedangkan lagi olo bola ku tu siwali bae. Ubayangka ko mabbu iyaro cengke olona masigi e. Masya Allah. Siabu punnana mane ro, mebburangi addengeng. Ya, Pak. Makkada magi na parellu ijagai. Bapak Ibu, kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi, nasa Nabitta. Nasaba narekko engka juku sitekke, engka dara sitetti, tuo pole ko anre harangnge ki lalenna watakkaleta, de' gaga wedding bissaiwi ranaka paccallanna mitu Puang Allah Ta'ala. De' gaga, Pak. Katutuki e. Bahkan narampe Nabitta, "La yuqbalullahu salata amrin fi jawfihi haramun." Pura de' nitarima sampajanna ummakku, narekko engka anu de' nahallala nanre, napalaluki cigoro'na, nabbenni di wattanna, nabbenni di buah-buahna, la yuqbalu shalah, de' nitarima sampajanna. Iyako mabbenniwi, iyako de' to. Napekkoni carana lo ipassu. Natakkala manyamangnge, mangga gole apo? Mangga gole'na beli dare'ta ikada dene lau. Katutuki. Bapak Ibu. Tapi engka to matte, nala deceng Pak Ustaz. Iyako de'na terima sampajanne passahai. Iye, makuttu mokaya massampajang. Hamma, makuttu toni massampajang. Hallala hallulu nalulu toni. Aga no tu pale, tak modala, tak modele. Naloi sele kasi linoe he. De' gaga tuo batu. Dunia kita mau tinggalkan, Pak Bu. Menangkai pasiangke iye. Iya tona tu nassabari Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, berangkat dari sinilah. Jagai lalo wija-wijatta. Aja lalo tapaanrei sikira-kira anu de' nahallala, jangankan anu tidak halal, barang subhat, contoh barang subhat. Engka aga-aganna tau maddenna. Misalna loki nonno Kota Soppeng, tapparuntuki dui 100.000 ko watattanae. Bapak Ibu, iyaro ko iruntu di makkoero hukumna 50% hallala, 50% haram, itellai barang subhat. Kaidah ilmu fikih mengatakan, narekko engka anu maja sicampuru anu makanja, iyatu majae matu solangiwi anu makanja. Contoh, pao, engka sebbo, tasebbo cedde burina, de' tanre tu na ko matase magai. Iyanaro sebbo cedde naola ule tama, ulekeng maneng itu buana pao seddi. Seperti itu, Pak. Jadi ko talliengngi bale yetu tapanre wija-wijatta barang subhat, de' namabbarakka. Lebbi-lebbi narekko de' nahallala. Inilah yang dicontohkan oleh Rasulullah, Bapak Ibu. Makkada magai, hadirin jamaah. Denre anak-anakta, anak TPQ, Taman Pendidikan Quran, alhamdulillah, ya kere bulu-bulu kumengkalinge denre. Massalawa, mappako-pako limanna. Iya, cedde to mappako denre. Luar biasa, Pak. Ibu, jamaah. Namarennu ladde denre makna mitero sibawa nenena. Nenekna mua. Iya, Pak. Namparo massalawa anakta taita, marennuni. Lebbi-lebbi ko menre'ni ko maccerama ko Ramalangi. Tangkalinga karebaki matu makkado, makkakeng anakku ko Barru, alena tu lisuro maccerama ko kepala desae. Makkunra-kunrai kasi anakku, tapi alhamdulillah engka bakakna. Makkasida luar biasa. Makanya Bapak dan Ibu, jamaah, anak ini adalah amanah. Makanya Rasulullah, hadirin jamaah, pada saat, iya, pada saat ipatarimai Korang malebbi'na Puang Allah Ta'ala, tania parenta sampaja yolo yalengngi Nabitta, bukan. Tania parenta haji, Tania parenta puasa. Naekia aga parenta yalengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Pertama, ri wettunna yaleng parenta ko Puang Allah Ta'ala bersamaan dengan turunnya Al-Quran adalah perintah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Bacalah berarti belajarki, agguruki. Naganna nana parellu ipagguru. Pertama, ipaggurui mangaji, ipaggurui massempajang, ipaggurui ampe-ampe. Pa anana makkokkoe Bapak Ibu, wih, ko kotae. Yapa di ko me kampotta, alhamdulillah, naulle makurang mua. Pa jarang terkontaminasi dengan kehidupan kota. Tapi ko kotae, bui. Megana anak-anak gora-gorai indo'na, "Indo', masijako, alekka HP-ku yolo." Kuatikku, beh, kurang ajara'na nana e. Kenapa ibumu ko suruh ambe'kang ko HP? Mapari-parika naseng, Pung. Aja-aja murusui urusanku siba emmakku. Hamma. Luar binasa iya, Pak. Bahkan mega tona anak-anak makkokkoe, iyanaro makkokkoe mega anak-anak madoraka ko tomatoanna gara-gara HP. Sehingga Bapak Ibu, dalam Islam itu tahapan demi tahapan naelorekki Nabitta. Paggurui, paddissengeng anakta, paggurui ampe-ampe. Salah satu contoh, Bapak Ibu, dari ilmu. Aga nasa Nabitta? Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi," lahat. Pattuntui paddissengeng wija-wijatta. Pammula ko tojanna, lettu ki salori'na kubburu'e. Saya ditanya, Bapak Ibu, "Ustaz, pekkowe carana pagguru ananae di toja-tojanna na de'pa gaga nappu?" Makkedaka, anak itu diciptakan oleh Allah dengan otak, dengan ilmu, dengan perasaan. Dan anak itu akan merekam apapun yang ia dengar. Makanya, Ibu, jamaah, iya ko tatojangi anakta, Ibu, ayun dengan mendidik. Bagaimana dengan mendidik? Ayun mungkin dengan salawat. Pada-pada salawatna atau sikiri, pada-pada sikiri'na Ibu onna. Atau lagu-lagu salawat yang enak, Ibu. Tatojangi anakta, massalawa'ni. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Denda, tak denda. Alani pante, Pak, maganrani munrinna ibu e. De'pa nalettu salawata bekka tellu, anak-anak sudah nyenyak. Jadi itu cara mendidik di ayunan. Makkedaki, "Pak Ustaz, de' je wissengngi kasi itu salawa'e." Makkedaka, engka matotu elong-elong Indonesia yang bernafaskan pendidikan. Tegana contoh, Bapak dan Ibu. Tokka bani nangkalinga. Contoh, Bapak dan Ibu. Itojang anakta, iringi dengan lagu yang penuh dengan doa. Ayun anak, anak manis, anakku manis, tidurlah tidur, jangan menangis. Anak sayang, anakku sayang, bila besar ingat sembahyang. Tenda, tak tenda, tak. Iya, tapala'mu ero. Jadi pesan anak di ayunan, "Anakku sayang, jangan ki menangis sayang. Anakku sayang, ko maloppo ko matu ingat sembahyang." Pa iya makkokkoe kita, Bapak Ibu, iye persoalatta makkokkoe. Egana nanae makkokkoe wajib sempajang, de'na sempajang. Akko mi kampong lengnge waseng, iyapa ko jolle, alhamdulillah. Mega mato. Ya, Pak. Ini persoalan bagi kita. Sehingga, Bapak Ibu, proses selanjutnya, Nabitta, "Man arafa yaminahu min simalihi." Narekko maccani anakta, beccu'e, pasilaingengngi lima ataunna lima abbiona, famuruhu bissalah, pagguruanni sampajang. Engka anakta beccu, ecce'e, mana tangan manista anak? Ini bapak, ini mama, dah. Mana tangan kirita? Ini mama untuk cebok. Mana hidung nak? Ini. Mana matang? Mana inga? Ini. Inga. Mabbicara anak toni, ndak apa-apa. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko maccani anakta, manakala anak sudah mampu membedakan tangan kanannya, tangan kirinya, dan menyebutkan beberapa anatomi tubuhnya. Yasengnge anatomi tubuh, bagian-bagian tubuh, matatta, ingetta, iya ko maccani pau iyaro, famuruhu bissalah, pagguruni sampajang. Iyapa tu idi massikolapi, Pak, napale pagguru massampajang. Oh. Keliruki, newani. Tataddu'ni matu ko subuh sile. Matu je, matupi. Sila. Magai, nasaba ibu tidak biasakan sejak kecil. Massikola SMP pi napakiloki passe ai keliru. Karena Nabi katakan begini, "Muru auladakum bissalah, wahum abna'u sab'i sinina." Jadi proses kedua, narekko ganna'ni 7 taung anakta massampajang, narekko ganna'ni 7 taung umuru'na anakta, suruanni massampajang. Perintahkan salat. "Wadribuhum 'alaiha wa hum abna'u asrin." Narekko gannai 10 taung umuru'na wija-wijatta, na de'mopa nassampajang, gasai. Pukul. Tapi samanna mega na tomatoa wita, metau'ni ko anakna. Wi nasenna, aja mu marukka, pasedding amai ka kamu nak metau'ka iya ko maknoko si wi. Tomatoa cilakaki tu. Iya ko engka na indo, engka ambo metau taddui anakna tabe ibu, wi macilaka ladde'ki tu punna anak. Makkada magai. Narekko mateki baja sangadi hadirin jamaah, na engka anak seddi de nassampajang, iyanatu matu mancaji perkara ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Perkara aga? Anak tidak rela masuk neraka manakala kita orang tua masuk surga. De nalo. Jadi, saya tidak ikhlas ya Allah. Narekko tamai ambo'ku suruga, iya icalla ko ranaka paccallamu Puang, saya tidak ikhlas ya Allah. Magai wettunna ko linoe de napassaka, naitai-tai ma, nataddu ma siseng, moto ka matinro sika, de nangka na makkole loka taddu ka. Jadi de urela tama ranaka Puang ko de naccue indo ambo'ku, magani ko mappakkoe Pak. Pole apa ki di haji bekka, pole ki haji, pole toki umrah bekka tallu. Mabbangung masigi ki mega sumbangatta, tapi engka anak isalai de nasampajang, iyanatu matu halangi ki tama suruga. Jadi alhamdulillah syukuri kue atas prakarsa Pak Desa, kemudian dukungan dari ibu-ibu guru SD, alhamdulillah dengan kepala sekolah SD, Ibu Ketua Penggerak PKK, adanya TPQ ini sudah luar biasa, Pak. Asetta idi, angkeki jolle, anak-anak yang sudah belajar TPQ itu adalah masa depanta idi, asetta idi, Bapak Ibu. Iyana matu e. Iyana matu e. Mellau doangekki ri wattutta ipamadang, iyana matu wija-wijatta e, mellau doangekki ri munri mateta. Nasaba, Bapak Ibu, nigi-nigi tomatua malasai, ipamadangngi, natakko engka anakta bacangekki Yasin, engka anakta tetti wae matanna mellau doangekki lao ri Puang Allah Ta'ala, sarekkoammengngi napassalama'ki, nalomo-lomoingekki Puang Allah Ta'ala, napassarang tubutta nennia nyawana, idi'na tomatoa maupe tuo ko lebo'na lino. Ya Pak Ibu. Jadi tolong, alhamdulillah, ini aset upodangi Pak Desa Denre, magelo la Denre, ini sudah luar biasa. Baldatun tayyibatun, daerahta akan menjadi daerah yang damai, daerah yang sejahtera, daerah yang tentram dengan keberadaan TPQ di sini. Tolong, idi masyarakatna Jolle, utamana secara umum Desa Umpungnge, dibantu pemerintahta untuk menghidupkan Taman Pendidikan Quran ini. Itu yang pertama, Pak. Ilmu, tapatuntui wija-wijatta. Kemudian yang kedua, hadirin jamaah, membangun silaturahmi, persaudaraan di antara kita. Membangun silaturahmi ini, Bapak dan Ibu, tidak semudah dengan membalikkan telapak tangan. Tidak semudah. Pak, mega towe tauwe tidak pernah merasa senang. De nengka namanyameng nyawana mitai padanna rupa tauwe, utamana bali bolana, iya ko lolongengngi pammase. Contoh, malliwi oto bali bolana. Tappa makkeda bali kamponna, "Wih, mangoto baru bali bolamu di?" Tappa macukka pa penadda, "Ah, lo otokko, oto nacicilmi." Wih, magi ko nacicil, nalena matolong paja ibu. Tabe, mega ladde uruntu mappakko ko kampong saliweng. Apa ko Jolle de gaga uruntu, pa de engka ko monro ko mai. Engka toga? Idi intu makkeda tania iya. Iya, Pak. Iya, Pak. Pa iyaro keadaangnge makkokko wita. Makanja-kanjai rumpunna dapuretta. Nakannai PDA bali bolae. Tasemmo PDA. Peddi ati. Caccokangngi atinna. Mapeddiki. Icawa-cawaiki. Itu natunaiki. Jadi memang serba salah kita hidup. Makanya yang bisa membuat kita tentram cuma satu, kembalikan kepada Allah melalui agamata. Sellengi. Nah, oleh karena itu, Bapak dan Ibu, jaminanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam aga napodakki, "Man ahabba yabsita lahu fi rizqihi." Barang siapa yang mau dicintai dan ingin dimudahkan rezekinya oleh Allah. Jadi, nigi-nigi melo ipoji ri Puang Allah Ta'ala, ilomongatto dalle'na. Kemudian, "Wa yunsa'a lahu fi asarihi." Nigi-nigi melo ilamperi umuru'na jadi dua. Ipojiwi, isempengeng dalle'na ko Puang Allah Ta'ala, nennia yang kedua, yang ketiga, ilamperi umuru'na. Apa resepnya, Bapak Ibu? Aga pabburana? Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak dan Ibu, "Falyasil rahimahu." Jaga silaturahmi di antara kita. Pakanjaki kasi assisumpungetta. Aja to sisuddu-suddu, aja to sianu-anu. Bu, di, di, di. Lesuki matu, lokka laloki bolana bali bolata. Deng Aji, taparajakka dampeng. Ka,